Daga albaanni mittimma qarrisse oli, yoo dadillu wi'laani heedha hakkori. Maganu duuchanka haaro assanno, keeraa'mitiyo gobba hakko xintantanno. Hakkawarote hakkawarote, seeda diro agarre keeshshinoommote, keeru mangiste xintantanno hakkawarote. Hakkawarote hakkawarote, seeda diro agarre keeshshinoommote, keeru mangiste xintantanno hakkawarote. Hiitto keeshshitini mootichu baxantino roduuwu amuwu annuwu Maganinkenna mootichinke maassaminoha ikko xaa geeshsha lubbote danchu dani hee'noommo. Maganu kaa'layi agarayi allalayi noonke. Qarqarinkera noo duduwi baattote aana noo coyi ayirrayi hara hanafiha ikkiro Maganu baxillinna Maganu elto Maganu maaro Maganu agarooshshino hattono batirayi haraaha ikkino daafo su'misi maassaminoha ikko. Techo Maganu eltoyi Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni 13 xiinxallo Daanieeli 12te aana assinammora xaandoommo konni sasu aganinke giddo Paaster Beyyene Baraasihu ledooti techono xaandoommohu. Ani Atikilti Isaayyaasi yaamameemmo Wodiidi Kooriyira Suwon yinanni katamira hee're Paaster Beyyeneno Kanaadaho Edmenteni katami tenne xiinxallo ledo assinanni hee'noommo yaate. Maganu baalante maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa techo Maganu addi asse xiinxallonke maassi'ranonke gede 13 xiinxallonke From Dust to Stars yitawota 13 xiinxallonke ha'ne shinqeemmoha ikkawo. Paasteri Leyo balanxe Maganu albaanni huuccattote shinqo. Mootichankenna annanke galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Xaano techo mitte gamba yine konne qaalekki fannammora wolootahono wolootu ledono beeqqinammora tenne kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Mooticha'yanna anna'ya tenne xiinxallo hananfummonkunni kayisse techo geeshsha addi addi doogonni oosokkira qaalekki kultayi xawissayi xa techo gumulo iillinshammo geeshsha kaa'loottonke daafira galaxxineemmo. Xa teyono Daanieeli matsaafi aana gumulu roso la'neemmo wote xaano ate ayyaani nookkiha ati kaa'littonkenkinni konne assate dandiineemmo. Ate ayyaani mereeronke ikkara arrawonke surrenke kisara tenne konne roso tenne xiinxallo ninkerano wolootahono tenne xiinxallo macciishshitare baalaho ayyaanikki xawisara huucci'neemmo. Mereeronke ati leelli, xiwantewori ati hursi, hiiqqantewori ati sissi, minikki xeertidhewori ati Maganu minikkira qoli. Xa konne gobba baalate dayino xiwana ati ufattora uurrisattora wolqa noohe. Dambalanna diilallo baala uurrisatto Magani, baara lamewa beehattohu, kinchu giddonni waa fushshite hayikkisattohu, iimi sagale dirrisatto Magani, konne xiwanano ati hanqattora uurri yaattora qaalu afiikki fulara huucci'neemmohe. Huuccattonke macciishshootto daafira galatami, Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Amiin. Paaster Maganu maassirohe. Baxantino roduuwa techo xiinxallonkera birxicho woyim qummeessa ikkitawo base noohu Maganu qaali giddo Daanieeli 23 aana ikkitawo Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni nabbambe hedote xa'monna dawarote xiinxallonke widira e'neemmoha ikkawo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are concluding lesson, our lessons on the book of Daniel with lesson 13, which actually focuses on Daniel 12. It was an amazing study, and we want to thank the Lord for blessing us in various ways. The main study goes in Sidama language, but in Amharic, English, Afan Oromo, Tigrinya, and many other languages. The same lesson is available. Please Google or find on the website. On the websites we recommend at the beginning and the end of these lessons. We are also very glad that very recently the Greater Kansas City Ethiopian Seventh-day Adventist Church added to the list of those broadcasting in Ethiopian language. So you can also enjoy studying the same Bible study with them. Today's memory text is taken from the book of Daniel, chapter 12, verse 3. I read from the New King James Version. Those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the stars forever and ever. Praise God. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። እግዚአብሔር ረድቶን በዳንኤል መጽሐፍ ላይ ስናደርግ የነበረውን ጥናት ዛሬ የምናጠቃልል ነው የሚሆነው። ይህ ጥናት የሚካሄደው በሲዳምኛ ቋንቋ ሲሆን ነገር ግን በእንግሊዝኛ፣ አማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ እና ሌሎችም በርካታ ቋንቋዎች በዚህ ጥናት መጀመሪያና መጨረሻ ላይ በምንጠቁማቸው አድራሻዎች ላይ ታገኛላችሁ። ምናልባት ካላገኛችሁ አድራሻችን እኛን አግኙን። በምትፈልጉት ቋንቋ የምታገኙበትን አድራሻ ልናካፍላችሁ እንችላለን። በጣም ደስ ያለን በጣም በቅርቡ ምናልባት 1-2 ሳምንት ውስጥ ነው ይህ መረጃ የደረሰን። በአማርኛ ተጨማሪ የዚሁ መጽሐፍ ቅዱስ ጥናት በካንሳስ የኢትዮጵያውያን አድቬንቲስቶች ህብረት live መሰራጨት ጀምሯል። ስለዚህ ዩቲዩብ ላይ ከእነርሱም ጋር የእግዚአብሔርን ቃል እንድታጠኑ እናደፋፍራችኋለን። የዛሬው ርዕሳችን From Dust to Stars ከምድር ትቢያ ወደ ከዋክብት የሚል ነው። የመግቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ከዳንኤል 12:3 ሲሆን የእግዚአብሔር ቃል እዚያ ላይ እንደዚህ ይላል። ጥበበኞቹም እንደ ሰማይ ጸዳል፣ ብዙ ሰዎችንም ወደ ጽድቅ የሚመልሱ እንደ ከዋክብት ለዘላለም ይደምቃሉ። ክብር ለጌታ ይሁን። Baxantino roduuwa Maganu maassamiha ikko Daanieeli maxaafi giddo Maganu addi addi rosiisanninke maassiranninke techo gumulote xiinxallo geya kaa'liyonke su'misi maassamu. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu wonano qummi assinoommo'nena From Dust to Stars ወይም ከምድር ትቢያ ወደ ሰማይ ከዋክብት baattote bukoyi uullanni gordu beeddahewa yaanno birxichu afireo Maganu maassamiha ikko. Techo qummeessinke haramehu Daanieeli 12:3 aaninniiti Maganu qaali togo yaanno. Ogeeyye egennaamu gordu xawaabbi gede duucha mannano xalallete widira qoltawori beeddahimma hegerera xabbawo yaanno. Maganu bayiru galati iillosi. Baxantino roduuwa Daanieeli maxaafa hananfummo woyite lowonta hagiirsiisawo dino. Dhagge hanaffaahu Baabilooni womi Nabukedenetsoori daye Israeele qaseyoota qaseno qeeliyoota qeeleno shaannoha shee jajja baala hune mannano Daanieeliuu lede borojje asse gobbasi adhe hareyoota la'neemmona. Danieli kayi Maganu ayyaaninni tenne borreessaa woyite Dinabukadanetsoor Israeeli qeele yaanniiti kulankehu. Maganu umisi Israeeli Nabukadanetsoori angara sayise uyinota la'neemmona. Ikkirono addi addi fooliishsho addi addi daninni tini hedo suffayi dagge gumulote kayinni hagiirsiisawo daninni Maganu oosora Mikaeeli kae uurranna qeellete suffanna la'neemmo. Maganoho bayiru galati iillosi. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke hananfeemmohu paasterra isi kuni Mikaeeli ayeeti yitawo xa'monniitina Mikaeeli Maganu qaali giddo anfoommonte gede Gabrieliuu gede wolootunte gede sokkaanchohonso Maganu qaali Mikaeeli daafira xawise kulaankeri wolu wolu coyino no. Paaster tenne haransite worattonke. እሺ techonke xiinxallo haa'noonnihu Daanieeli 12tenniiti 12 fooliishshonniiti. Daanieeli 12 kiiro 1 aana hakko diro yaa hattee yannara dagakki ooso daafira uurrannohu bayiru murrichi massagaanchi bayiru gashshaanchi Mikaeeli ka'anno. Daga kalaqantukunni jammare kayise ikke egennewokkihu bayiru qarri iillanno. Hakka wote kayinni maxaafu aana su'misi xaafaminohu baalu gatanno yaa. Dagakki ooso daafira uurraahu bayiru gashshaanchi Mikaeeli. Koye xa Mikaeeli daafira yinoonnire la'e. Umita dagate daafira uurraaho yini. Layikkita baara sammi mulla gashshaancho woy murrichaho calla ikkikki massagaanchoho calla ikkikki baara massagaancho baara murrichaati aliidiho. Sayikkita kao yaa kunni albaanni nugussate daafira coyi'nummo wote kuni nugusi uyeenna ku'u kai yinayi Baabilooni nugusi uyeenna Meedooninna Faarisi nugusi kai Meedooninna Faarisi nugusi uwita Girikennihu kai ku'u uyeenna ku'u kai kai yaannohu isi moohiyaati. Xa kai yinihu moohi yinihu ayeeti? Kuni Mikaeeli moohi woy kai bayiraho hizbete dagate daafira uurraho kuni ayeeti? Aye ikkate dandaanno? Roomete sokka Roome maxaafa 7:4 la'neemmo wote isi ayeeti faradaahu? Isi ayeeti gatono baona yee yoo sayisawa isi ayeeti? Reyinohu reyote ka'nohu Maganoho qiniiteenni noohu mannu daafira mereeroho uurre huuccahu Kiristoosiiti yaa. Isi wole aye ikkate dandaanno? Ibraawiyani 2 9 la'neemmo wote insa daafira huuccara mereerima ikke uurrara hegerera heeshshote heerawo. Kunni daafira isiwa daggare baala gatisate dandaanno yine xaanfo Yesuusi daafira. Mannu daafira uurraahu Maganu mule ofollehu ayeeti? Kuni wole dikkino. Daanieeli maxaafi giddo lowo dargaati Mikaeeli la'neemmo. Mikaeeli yine su'ma diwoshshinoyi ikkina addi addi ayinatinni leellinshosi ikkina Mikaeeli lowo dargaati la'neemmo. Sase usurre giirate giddo tungiyote. Shoolkiha ikke mereeronsa leellihu Mikaeeliiti. Nugusu mayyi dininke sase tungummo usurantiyore giirate giddo disaseho tuganturi xaani tidhantiyore shoole laeemmo giirate giddo kawanna ka'a higganna. Shoolkihu kayinni Maganu beetto lawaho. Maganu beetto lawaho. Ayeti Maganu beetti? Hakkawote giirate wolqa hunara Yesuusi umisi dayino yaate. Ilamikkinni balaxe bire maala uddire tenne gobba dayikkinni noo Yesuusaati Daanieeli maxaafi giddo la'neemmo. Lamalki fooliishsho aana dirrate mereero geedhinohu umisi fuuttu gedeehu waajju zuufaanete aana ofollita la'nummo. Zuufaanete aana ofollehuwa mittichu kayinni manchi beetto lawaahu daye isi mule ofollita la'neemmo. Hakku manchi beetto lawaahuno Mikaeeliiti, Yesuusaati. Mikaeeli xa wole dikkiyo yaate. Daanieeli settete aana la'neemmoteno Maganu soqqamaasine murrichi የሰራዊት አለቃ yinoonnihuno Yesuusaati. Daanieeli honsete gashshaanchohonna Masihichaho yinoonnihuno Yesuusaati. Ajuujate maxaafa 12 Ajuujate maxaafa 12nd aana xuxuufu ledo qasamihunna xuxuufa qeelihu Yesuusa. Xuxuufu ledo qasame xuxuufa qeelihu xuxuufu Sheexaanihu qeeleenna xuxuufu uwihu Mikaeeliiti maxaafu kula. Mikaeelinna xuxuufu qasantu. Hakkuno Yesuusaati. Yihudu maxaafa honsete Daabiloosi ledo Muse maali aana gibbo ka'yota la'neemmo. Hakka wode Daabiloosi ledo sharramihu goofimarchoho iso koo Maganu hanqohe ate yee Maganu hanqohe yee ufihu Mikaeeliiti. Mikaeeli yaa isi Maganu gedeehu ayeti yaate. Mikael, who is like God. Ayeti isi Maganu gedeehu yaate. Wolu sokkaanchira togoo ayirrinye uyinoonnihu dino. Sokkaancho mitto dikkino. Xa Mikaeeli Maxaafu Qidduusete la'neemmo wote Maganu gedeehu ayeti yaanno su'ma duqqate dandaanno sokkaanchu. Sokkaanchu su'ma dikkino. Sokkaanchu mannu daafira uurrate dandaanno. Sokkaanote giddo mittu mannu daafira uurrate didandaanno. Isi umisi uurreyo yinoonni qaale la'nanni wote isi mooheho yaate. Kunni albaanni wole nugussa mookkanna la'ne. Xaatti nugussa baala ba'a wote goofimarchoho hatte baala ka'ayi ubbanna goofimarchoho Mikaeeli uurra isi moohaa yaate. Isi goofimarchu nugusa ikkawo. Goofimarchu gashshaancho ikkawo. Isi kaihu gedensaanni Mikaeeli kaihu gedensaanni tenne baatto aana wolu ka'ao nugusi diira. Na woloota baala barcima ofoltewore baala kayise isi gashshaancho ikkawo yaate. Na oososi daafira dagate daafira uurrao qasamao. Hatto yihu gedensaanni hakkuri albaanni kunni albaanni ikke egennewokkihu jawu qarri tenne baatto aana ikkanno yaanno. Mikaeeli kaa'ote goofimarchoho. Ajuujate maxaafa 14 fooliishsho 5-14 geeshsha sasu sokkaanchi sokkaati yineemmo sokka no. Hatti sokka lallawante goofu gedensaanni hatti sokka qorophote sokkaati. Qorophe yita Magano waajje ayirrinyeno uuyyesi faradannoti yanna iillitinoona yitaa sokka. Baabilooni giddo fulle yitaa sokkaati. Gargalchoho sagaddaarira ma ikkaaro kultaa sokkaati. Fulle hakkiichinni yitaa sokkaati. Hatti sokka lallawante ka'u gedensaanni mannu goofimarchu ውሳኔ ውሳኔው yaate goofimarcho ayera sagadaaro gargalchoho sagadaaronso Maganoho sagadaaro aye gursiraaro mannu goofimarchu ውሳኔ ውሳኔ kai sayisire kaiyo bakka doodhiyo doorshisi maatiro doodhaare gudeyo yaate doodhe kaiyo hatte saate hakkuyi gedensaanni mootichu Yesuus Kiristoosi xa mannunna Maganu albaanni uurre mannu daafira huuccanohu nugusu uddano uddira nugusa ikkawo yaate xa qeesichaho no nugusaho nugusu uddano uddira goofawo yaate coyi goofiyo gumulamawo yaate battawaahuno battaamo keeraa'maahuno keeraa'mo goofiyo xa yaanno. Hakkuyi gedensaanni isi beete maqidasete agure fulawo yaate. Mannu cubbaataamuno keeraanchuno Maganu albaanni uminsa calluwinsa uurrawo. Mereeroho uurreho Yesuusi mannu daafira dihuuccawo yaate. Goofi hakkuyi geden hakka wote tenne alame aana ikke egennewokki qarri iillawo. Maganu cinca gooffawo. Maganu cinca gumulo iillitawo. Maganu kunni albaanni asse egennewokkiricho haarore assawo. Hatto yaa mayyaate? Maganu danchaho, Maganu shaqqadoho, Maganu gatona yaannoho, Maganu maaraho, tenne callaati Maganu daafira anfoommo. Maganu hanqannoho, Maganu faradaaho. Asse egennewokkiricho haarore assawo. Qullaawa Ayyaani tenne uulla aani harawa yaate haaramawo yaate. Mannu Maganunnita maarosi mishiyo, baxillesi mishino, Maganunnita higge lekkate kade uurriyo, Qullaawu Ayyaani hige hige woshsheenna Qullaawu Ayyaani woshshattora macca deemmono mannu umisi doodhe ba'awo yaate ba'ate doogora. Na hakka wote Ajuujate maxaafi aana 15 borreessantewoti lamala qoomama tenne uulla aana iillitawo. Hakka wote kayinni Mikaeeli dagasi daafira uurra daafira Yesuus Kiristoosa ammantewori hattee lamala qoomamanni diganantawo yaate. Kunni albaa shorrantayi keeshshiteyo, kunni albaa cifantayi, ganantayi, usurantayi, reetayi keeshshiteyo insa gadadi, insa qarri goofaa gumulo afirawo. Gumulo afirawo. Heeshshitewori galagaltensa gottitawo. Hawantewori qaagantawo. Mootichinsa Yesuus Kiristoosi insa daafira uurrawo yaate. Na 12 fooliishsho aana umi kiiro aana la'neemmoti tenneeti. Paaster Maganu maassirohe danchu daninniiti worroottonkehu baxantino roduuwa miteekke mitu mitu mannira kuni haaro hedo haaro Maganu qaali laooshshe ikkitara dandiitawo. Kayinnilla roore xiinxallo assinanni woyite xabbayi hadhata ikkitaa yaate. Ingilizete afoo dandiitinayiri na yanna internetete kaayyo noo'neri tini haranchuyi sasu agani giddo gudate wo'naalloyi xiinxallootillana Hope Bible Study woyim Amazing Facts Bible Study yitine la'iniro konni qarqara lowo geeshsha xabbiyo hedo Daanieelinna Ajuujate maxaafi aana noo xiinxallo noo daafo hatte qummi assinammo'nera banxeemmo. Paaster Maganu maassirohe sufo xa'mo'ya ikkitaahu written in the book. Maxaafu aana su'minsa borreessamino yaanno Maganu qaalina. Hanni kuni maxaafi maati? Ayeoo su'maati hakkiicho borreessaminohu? Xaano worattonke. እሺ hatte yannara maxaafu aana su'minsa borreessamewori baalu gattanno yaa. Hatte yannara hiittee yannara Mikaeeli uurrawo dagasira uurrawo yanna qarru yanna ikkitewota kulawo maxaafu. Hakka wote tunsichu wolqa baala tidhantawo xawoota amadanteetilla sheexaanu lekkete alee xa gobbate lowo aana gungummeemmori no ikkaawori iillaari no. Maganu amada hoogoommero Maganu sokkaano amadde yineenna amada hoogoommero hakkiichi saeori iillaari no yaate. እና ajuujate maxaafi aana shoole sokkaano shoole bubbe amadde noota la'neemmo እና shoolenti sokkaano agurre tenne bubbe yaanno. Wona mayyaanno la'neemmo amadde Maganu ooso aana sumuda worammo geeshsha. Xa sumudante goofu gedensaanni hatti bubbe shoolenti amadanteoti tidhantaa yaate. Tidhantaa wote tenne baatto aana ikke egennewokki qarri iillawo. Wonanummo gede lamala qoomama tenne uulla aana ikkitawo. Ajuujate maxaafa 12 la'e fooliishsho 18 lemoo lemina shoolete geeshsha nooha la'ino konne affinanni. Kunni albaanni bire Yerusaalemi diigante ubbe ikkituta la'nummo hakkuyi alee ikkitewo diigama tenne baatto aana ikkitawo. Tini baatto diigantawo. Maganu hatte saatera tini baatto diigantawo wote tini baatto lamala qoomama ganantawo wote shoolenta maddera noo bubbe amadde goofo baala agarte noo sokkaano hattee bubbe tirte agurtawo wote lowo qarri iillanna hakko qarri giddo Maganu mannisira addi aynati agarooshshe assanno. Addi aynati agarooshshe assanno Maganu oososira. Iima hakku ikkara albaanni firdete mirmari ikke kairo Maganu ooso keeraanote ki'ne yine ka'noonninsa su'minsa maxaafaho tsaafamewo yaate borreessamewo yaate. Hakkuri su'minsa borreessamewori kunni qarri giddonni gattanno yaate. Daanieeli maxaafi maxaafu aana su'minsa borreessamewori gattawo yaanno maa hiikko maxaafaati? Maxaafu giddo መጽሐፍ ቅዱስን giddo lamu maxaafi noota la'ne. Umihu heeshshote maxaafaati yineemmo. Heeshshote maxaafaati የህይወት መጽሐፍ ላይ አጁ ዘጸአቲ መጽሐፋ sajjina lamete aana sajjina lamete aana kiiro sajjina lamete Muse dagasi daafira huuccayi Maganu tenne daga gatonai worqete loonsoonni siitira bubbe sagadduhu gedensaanniiti gosidhuhu gedensaanniiti Maganu huneemmo tenne daga yeenna Muse Maganunniwa huuccayi Magano eeggotena tenne daga gatonai gatona yaattokkiha ikkiro kayinni ane tsaafo borreessoottoehunni heeshshote maxaafi giddonni su'ma'ya kayisi yaanna la'neemmo. Heeshshote maxaafi noota Muse yiiti qummeessa uyitanke yaate. Heeshshote maxaafa yinannihu maxaafu no. Hakko maxaafi giddo borreessamawo Magano ammanewo manni su'mi. Muse hakko maxaafi giddonni su'ma'ya kayisi yaanna la'neemmo. Luqaasi 10 la'neemmo wote Luqaasi 10 la'neemmo wote mootichu tamaare rosaano lowo geya hagiidhitayi dagge Yesuusira kulteyo bushu ayyaani hajajaminkewe. Maahoyye yiinke yinummota fuli Yesuusi su'mi yinummota fuliwe yaate. Lowo geya hagiidhiteenna bushu ayyaani uffineenna fuliyo daafira calla hagiidhitinoonte. Kayinnilla su'mi'ne heeshshote maxaafi giddo borreessamino daafira hagiidhe. Hakkono heeshshote maxaafi noota heeshshote maxaafaati yinanni maxaafi noota Yesuusi qummi assinonke yaate. Bisisi 4 እና 6 aana Phaawuloosi isi ledo wongeelu miilla ikkiteori daafira Qiliminxoosiu daafira coyiray su'minsa heeshshote maxaafi aana borreessanteori Qiliminxoosiunna Yoeloo yaanni su'mansa kayisanna la'neemmo. Hakkono Phaawuloosi heeshshote maxaafi no yinanni maxaafi noota kula. Ajuujate maxaafa 28 la'neemmo wote heeshshote maxaafi aana su'minsa borreessaminokkiri hakkoye gaxigalxa la'ayi maala'litawo. Isira nafa sagaddaasi yaanno Ajuujate maxaafi giddo. Ayeooti isira sagaddaari? Iso guwisidhaari. Heeshshote maxaafi aana su'minsa borreessantinokkire. Konnira heeshshote maxaafaati yinannihu maxaafu. Hakkuyi maxaafi aana xaafamawo Mooticha Yesuus Kiristoosa ammantewori su'mi. Layinki maxaafi kayinni mannu loosi borreessamaahu. Bushuno danchuno. Maganu loosinoonniha loososi hawawo gede cubbaataamu Magano busha Magano dikkiyo. Dawaho Maganu yaanno maxaafu. Iso woshshidhaarira መጽሐፉ ጻፋሚ ያነው የመታሰቢያ መጽሐፍ ተጻፈ። ቃጋንታው መጽሐፍ የጻፈ ሚልክያስ 6:12 Maganu dawaho assinoommoha dancha loosonkeno dawaho hakku tsafamaahu መጽሐፉ ነው። Mannunnihu loosu tsafamaahu Mazmurete maxaafa 56 la'e Isaayyaasi 94 la'e matsaafu mannu loosi baalu borreessama. Hiittoo matsaafaatiro ani kule dafe. Ise jawa matsaafi mageeshshu koye alamete noo manni baalu su'mi mazaggawihu matsaafu noosu. Isi hakku hiittoo ani mama afoommo matsaafu noo yaanno Maganu qaalina matsaafu no yaanno daafira matsaafu no yaannota calla agure ani wore yeemmori dino hakku matsaafu malawaaho mee gatsi afi'no mageeshshi matsaafaati hakkoye kule dafe. Maganu kayinni loosonke aate amadaati umisi doogo noosita la'ne. Shiimu matsaafi aana lowore tsaafate dandaannosi. Kiisete hakke shiqqiyu aana hasire tsaafate dandaanno. Kayinnilla mayyaate Maganu assinoonniha amada looso borreesse amadaati umisi doogo dewama. Cubbinkera kayi maaro e'neemmo wote assinoommohu bushu loosi baalu ho'laawo yaate hakko matsaafu giddo. Fiyaamaaho assinoommohu bushu loosi Magano maari yineemmo wote taaga borreessaminohu bushu loosi baalu hakkiichinni fiyaame kaao. Maganu hakkoye diqaagaa galagale. Taaga tenne assootu diyaanno mitte hige gatona yiihu gedensaanni. Konnira lamu matsaafi noota la'neemmo. Yesuus Kiristoosa ammantewori እና ammanansa kaajjite uurritaari su'minsa heeshshote matsaafi aana tsaafamaho. Konneeti Daanieli coyi'raa matsaafi. Paaster Maganu maassibohe danchu daninniiti tenneno wossonkehu baxantino roduuwa Daanieli maxaafi giddo umi kayinse gumulote geeshsha ha'neemmo woyte addi addi gaxigalla addi addi lawishshubba ajuuja haaqe duuchawi noona kayinnilla hakkoye baalu giddo baalunku. Horo afi'rinore baalunku hasiisaore ikkeenna kayi baalanka nafu hambummoro mittu hawa hasiissankekki coyi no. Hakkuno maati? Maganu bayira ikkinota, Maganu baalanka coye angasi aana woreyotanna manna baala baxawota, mannu baalu heeshsho afi'rate widira, hegere heeshsho afi'rate widira iillara hasawotanna hatteera loosawota la'noommo. Xaano la'nayi hee'noommo hatteeti. Maganu maassaminoha ikko. Paaster Maassami suffo xa'mo'ya hanni resurrection ወይም ትንሣኤ reyotenni heeshshote widira ka'a, reyote ka'a lainohunni Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Tini hajo haransine coyi'nayi hajo dikkitino. Barra wo'ma coyi'noommero hagiirsiissawo hajooti. Hara'mitaata dikkitinona yanna hoongoommo daafira calla haranse coyi'reemmo yaate. Daanieeli 12 na kiiro 2 la'neemmo wote baattote bushshi giddo, bukote giddo, baattote buko giddo goxxinori giddo lowootu ka'anno, gamu hegere heeshshora, gamu kayinni hegere saaliranna qarraho ka'aho yaate. Ka'aakkihu dino. Busha assiturino ka'aho, dancha assiturino ka'aho. Gamu hegere heeshshora ka'aho, gamu kayi saalahonna qarraho ka'aho yaate. Wonati wona techo rosinke birxichi bukotewiinni hegere caabbichi beeddahe ikkate daafiraati coyi'raa. Berolla bukotena, berolla bukote giddo madaarroyena hakkiichi ka'e beeddahete gede xabbaare ikkita Magano ammanteyo. Bukote giddo ubbiyowi ka'e beeddahete gede xabbaare ikkita. Daanieeli matsaafi dimadaaranteyoori yaannona goxxeyoori yaanno, direeteyoori yaannona goxxeyoori yaanno. Baattote giddo goxxeyoori giddo lowori ka'aari. Goxate yaanno qaale Phaawuloosino goxate yaanno. Reyo maara ka'a noo daafiraati yaate. Mittu manchi goxaa wote wi'layi digoxaa. Ga'a ka'aata afino daafira. Soodo xaandeemmona keerunniiti yinayi goxaaha ka'a noo daafira. Taaga Maganu manna kalaqi wote ati bushshahona bushsha eattooti yinosi. Ati bushshahona bushsha eatto. Tenne Yesuus Kiristoos daanno wote hakku galchamaa yaate. Bushshu giddoyi fule beeddahe gede gede xawaaha ikkawo. Phaawuloosi umi Qorontoosi 14 aana reyo qeellete egemmantanno yaa. Reyo qeellete egemmantanno. Teyo reyo qeellete egennanteyote mannu baalu reyo waajje hee'raati. Anga oye hee'raati. Lowo manna jajjabba qeeltaare ka'uwa olaho qeeltaare baala reyo qeelteyota la'neemmo. Dureeyyeno buxane reyo umise qeelantaahu barru daanno. Kiristaanu Yesuusi ammanino reyo waajjate dihasiisanno. Mayiraati reyo waajjate hasiisaakkihu? Reyote gedensaanni ayirrinyu noo daafiraati. Roome 7:17 albira ninkera iillaonke ayirrinyi ledo mitteenni. Taashshine la'neemmo wote xa ninke aana iillawo qarri shiima ikkiwota la'neemmo. Xa ninke aana iillawo qarri albira noonke ayirrinyi ledo taashshine la'neemmo wote shiimaho yaa. Kunnira reyo diwaajjishshanno. Ibraawuyaani 2:14 la'neemmo wote Mootichu Yesuusi reyo reyosinni qeele hegerera reyo waajjate borojjimma giddo heedhaare hatte reyo waajjate borojjimma giddonni keere fushshiyonsa yaate. Reyo qeelantiyo qelamiyo diinaati yaate. Kadantiyota. Mootichu Yesuusi reyote siiwo tayise hunino. Hizbesi daafira dagasi daafira uurrannohu Mikaeeli kaote reyo qeelta qeelanta reyo qeelanta. Waammate giddo goxxiyori waammate giddonni fultawo hakkiichi fulte beeddahete gede xabbawo yaate. Ka'ano lame ka'ano umi ka'a keeraanonniti keeraanon te ka'a Yohaannisi 9:8-9 aana kunni maala'litinoonte waammate giddo goxxiyori giddo lowori ka'ao gamu hegere heeshshora ka'ao gamu kayinni firdete ka'ao yaate. Umi Teselonqe 4:12 la'neemmo wote Mootichu Yesuus Kiristoosi sokkaanotenni doyissame daanno wote isi ammannoommori balanxe ka'neemmo yaate. Aye balanxe ammantiyokkirinni balanxe ka'neemmo yaate. Ammantiyorinna ammantiyokkiri ka'a mereero kumu diri badooshshi. Ammantiyori ka'ao balaxxe ka'e Mootichu Yesuusi ledo iimira hadhawo. Lubbote noori soorrante kuni fuguraawu fugudannokkiha ba'aawu ba'aakki maala uddireenna reetiyoori noori yaannokki maala uddidhe ka'e Mootichu Yesuus Kiristoosi ledo mitteenni iimira hadhawo. Cubbaataammu ka'a ikkitaahu kumu diri gedensaanni. Ajuujate maxaafa 2:2 la'neemmo wote umi ka'a giddo kaayyo afi'nohu hakku maassaminoho yaa. Umi ka'a giddo kaayyo afi'nohu maassaminoho yaa lame ka'a nootaati. Umi ka'a keeraanonnite, layinki ka'a kayinni cubbaataamunnite. Goofimarchoho kayinni lamunku ka'ao yaate ka'aakki dino. Keeraanono ka'ao, cubbaataamuno ka'ao, cubbaataamu ba'ate ka'ao, keeraano kayinni hegere heeshsho afi'rate ka'ao. Daanieeli coyi'rao aannonke hagiirru duduwi konne. Paaster Maganu maassirohe danchu daninniiti qaalu yaannota worottonkehu baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke uulla aana hee're reyo ane kisse edegintiyo baxeemmore mini'ya manna jaalla'ya miidde edegintiyo yaannohu hee'riha ikkiro lowo geya maalalsiisaa coyeeti. Kayinni hagiirsiisaa coyi maati? Xaa geya baala manna qeeltiyoti qeelantaa barri daani no, hakkuno mule daani no, Maganu maassaminoha ikko. Paaster lame xa'mooti gattaeti. Mitte The Sealed Book ወይ ታተመው መጽሐፍ sumudamino maxaafi daafira Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Sumudamino maxaafi daafira coyidhawo kiiro 4 kiirooti. Fooliishsho 12 kiiro 4teeti. Daani'eeli'ya ati kayinni goofimarchu geeshsha qaale cufi matsaafano sumudi lowo manni matsaafa umawo fonqolaona egennono batidhaona yaa. Ati Daani'eeli qaale cufi matsaafa sumudi lowo manni fonqolawo matsaafa ume la'aoti yanna daggawo. Hakkuyi gedensaanni egennono batidhannona yaa. Egennano batidhanno yaa. Daani'eeli matsaafa cufi. yine kulloonnisi Daanieeli cufaa gede kulloonni. Kayinnilla cufaa gede kullisi wote woluno kulloonnisiri no yaate. Hakku maxaafi cufamino gede digatanno. Fa'namannohu barru daanno. Lowo manni konne maxaafa umanno. Egenno batidhawoti yanna daggawo. Tini egenno sayinsete egenno calla ikkitukkinni qaalu egennono mitteenni amaddiyote yaate. Na egenno batidhawo. Daanieeli maxaafi lowo diri geeshsha huwatamikki keeshshiyo maxaafaati. Huwatamikki keeshshiyo maxaafa. Mitu waajje angasi kisawakki maxaafaati. Techo geeshsha mitu cufamiyo maxaafaati ammana daafira hakko maxaafu heerokkina kisaakkiyo. Likkete maxaafu giddo Daanieeli maxaafi giddo huwatate ayirraarichi wo'miyo. Ayirraarichi noo daafira fa'namaakki maxaafa dikkiyo yaate. Seekkite untawori hakko qaali giddo noo egenno afirate dandiitawo yaate. Lowo diri geeshsha cufame keeshsha. Iimi beete meqdese xalalle daafira keeraa'ma daafira mayyaatero settikki fooliishsho aana xaafamiyori huwatamikki keeshshi. Beete meqdese umi iimiti xalalta keeraa'mitawo yaa mayyaate. Firdete daafira xaanfoonni. Shiimichu buudi daafira xaanfoonni. Huwatamikki keeshsho lowo yanna. Tonaa leekki xibbi maarote diri gedensaanni yaate Protestaantete millimmo gedensaanni kayinni hakku maxaafino wole maxaaffa gede umamayi xaway hariyota la'ne. Addi assine kayinni 128 ዓመተ ምህረት gedensaanni Roomete Phaaphaasichi usuraanya ikke Faransaye harihu gedensaanni hakkuyi shiima buudaati yinihu wolqa hiiqqantuhu gedensaanni Maganu ooso qarri usuri shorrama shiima geeshsha woyya afidhuhu gedensaanni kuni maxaafino xaway hari. Egennono assiteyorin hakkuyi gedensaanni mannu egennoteno lophayi hareenna maxaaffa lowo qaali tirantayi hadhiyo. Maxaafu qudusete maamarino uurrayi hariyo. Hakkuyi gedensaanni mannu konne maxaafa Daanieeli maxaafano uma jammariyota kayisiyota la'neemmo yaate. Na kuni maxaafi fa'namiyo maxaafaati. Kuni maxaafi fa'namita Mootichu Yesuusi Kiristoosi daa rakkiyota mannu roorse afa roorse xawise kulaa maxaafaati. Kunina hakkuyi ka'nohunni Mootichu Yesuusi daa rakkiyota mannu afate dandiino yaate. 12 ክፍለ ዘመን gedensaanni 12 xibbi diri gedensaanni Daanieeli maxaafa untaari Daanieeli maxaafa fonqolte la'aari kiironsa batidhayi lexxitayi hadhiyota la'neemmona hakkuyinni jammare Daanieeli maxaafi cufamiyo maxaafa dikkiyo. Cufamiyohu cufi yinnisi woteno hegerera cufamiyoha ikka diinona cufama albira fa'namaati yanna daggawo lowo manni fonqolaati yanna daggana cufi yinokkina cufamiyo gedeenni sumadamiyo gedeenni heero kuni maxaafi la'nayikkihu dino. La'amaakkiha cufamiyo gedee heeraa maxaafa diyaanno Maganu. La'nayikki maxaafa mayiraanno? La'nayi maxaafaati fano maxaafaati ayino afate hasirihu afaawa maxaafaati yaate. Paasta Maganu maassirohe tenneno danchu danii worottonke. Maganu Daanieeli maxaafi daafira maassaminoha ikko. Gumulote xa'mo'ya the waiting time ወይም የመጠበቂያው ጊዜ። Mageeshshi yannaati agarate yanna daafira qaalu yaannota qorattonke. Daani'eeli maxaafa 12 fooliishsho 14 aanaati uurrinummo maxaafa cufi yaannoha la'nummona 5 kiiro 5 kayinse nooha 13 geeshsha la'neemmote Daani'eeli sase mancho laino. Sase mancho, mitto sase sokkaano yaate dandiineemmo. Sase gordo heedhaare sase laino. Mittu waa laga widoonni uurriha laino, mitto laga kawaanni uurriha laino, mitto kayinni wayi aana umisi aana uurriha laino. Wayi aana uurriyohu በፍታ የለበሰ ያ hakkoye taaga la'nummo gede illesi ruqanu gedeeti, lekka giiramayo buwayino siwiila labbawa gedeeta afi'nohu qeesootu ቤተ መቅደሰተ giddo soqqantaari uddidhawo gedee uddano በፍታው yinayita እንግሊዝኙ linen uddi'nohu hakku kayinni di laga widoonna kawaa uurriona wayi umisi aana uurri. Konne waaho yaanno qaale Nayilira xaqqa'mitawo qaale xaqqa'miti horonsi'no koye Daanieli maxaafi giddo. Maganu Gibitsete gobbanni oososi keeraanchimma fushshi Magani Fariooni wolqa hiiqqe kaajjado wolqasinni 430 diri borojjimma gedensaanni oososi keere fushshi Magani goofimarchoho isira ikkiteworeno sheexaanu borojjimma giddoy gashshooti giddonni, qarru giddoy, gadadu giddonni kunni shiimu buudaati yinihu yine Daani'eeli giddo borreessini gashshaanchi gadadise gashshooti giddonni oososi fushshanno yanna daggawo na hakko lagi giddo uurritewori giddo xa mittu xa'mitawasi yaate hakkoye wayi aana uurrewo mageeshshi geeshshaati xa kun ikkannohu mageeshshi geeshshaati mamooti gedensaanniiti Maganu ooso gadadi goofaahu, Maganu ooso wolaphitaahu mageeshshi geeshshaati yee xa'mita attera qolomaa yitaate wayi aana uurrehu diru dirratenna bocu diri gedensaanniiti. Xalaala daga billaalliteyowiinni billaallansa gooffawoteeti, billaalliteyo yanna gooffawo. Mayinniiti billaalliteyohu? Shorranteeti. Insa shorrama, insa qarri goofiyu gedensaanniiti. 1200 barra masaalote aana la'neemmote. Xa wole xiqisotano kuni daafira kulaaha la'no. Mamooti gedensaanniiti Maganu daga gadadi goofaahu, kuni qarrilla mamooti gedensaanniiti kun ikkanno yee xa'misiyu gedensaanni diro dirra bocu diri gedensaanni Maganu ooso xalala daga billaalliteyowiinni insa billaalla, insa shorrama goofu gedensaanni. Mayiniiti billaalliteyo? Shorranteeti. Ayir shorriyonsa? Hakkoye shiima buudaatiniyo Maganu aana naaxxate coyriho, Maganu higge soorriho, Maganu keeraano shorriho. Hatti yanna gooffaa woteeti yee kuliho. Daani'eeli 25 no konne anfeemmo yaate. Diro. Dirra diru boco. 93 lame farciraano la'ne wocco didhiyo Maganu farcidhanno. Mamoote geeshsha 1200 barra masaalo coyidhu yaate. Bulu Kidaanenna Addis Kidaanete Maganu Matsaaf Qidusete yaate. 1200 diro ዘመን ዘመናት ዘመን እኩሌታ ያንሁና 2200 diro yaanno mittoho yaate. Daanieeli 24 la'neemmote mancho 1200 barra hakko itinsannise gede በረሃ shorrantu mancho hatti ቤተ ክርስቲያንን Maganu hizbi 1200 barri geeshsha baraha hadhu kunni daafo coyi'ne sa'noommo. Kiiro 14 kiiro aana la'neemmote Daanieeli 14 kiiro aana la'neemmote ajuujate maxaafa yaate. 12 እና 14 la'neemmote no ከእባቡ ርቃ hakkuyi habashshuwiinni xeertidhe hadhino mageeshshi geeshsha diro dirranna diru boco diro mittowa calla diborreessamino kunni daafo lowowaati. Ajuujate maxaafa 16 kiiro 9 la'neemmote 42 agana Maganu aana naaxxate coyiraa afoo uyinisi yaate. 42 agani 1200 barra. Kunnira mamooti geeshshaati yaannohura malte afi'neemmohu mamooti geeshshaati yinoonni xa'mora hakku wayi aana uurrihu qoleyo qolo kunni albaanni hinge marro hinge la'nummote 2200 diri masaalooti yaate. 2200 barraatinihu 2200 dirooti. Ontena sajjina settete kae 1258 goofiyo. Hatti yanna 1200 diri Maganu ooso addi addi ayinati yanna yannate ka'u katolikete phaaphaasotiwiinni shorrantanni qarrantayi usurantanni keeshshitu yannaati. Goofimarcho kayinni gumulo iillitewota hatto shorramansa yannate geeshshano ikkiro gooffiyota la'neemmo yaate na tenne daafira coyidhaa masaalooti. ፓስተር Maganu batise maassewuhe baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganu kowinni rosi giddo xawiseyonke caabbichi daafira su'misi maassaminoha ikko. Xaa geeshsha 16 xiinxallo la'nummo woyite birxichise kawiinni kawiira kawiinni kawiira kawiinni kawiira yaanni sufe gumulote kayinni bukotey baattote beeddahete widira yaannoha ikkino daafo lowo geeshsha hagiirsiisaa coyeeti. Ammantiyori Maganu ooso hossawo hoshsha ka'awo kaimi addi addihano ikkiha ikkiro lowo qarrinna lowo injoo ikkirichino heerasiha ikkiha ikkiro gumulosi kayinni xawaabbuyi hagiirruyi ikkiteyo daafo Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa qummeessa calla xaa geeshsha assinummo xiinxallubbara birxicho birxicho calla 16 la'ne ka'ne huuccattote gumulleemmoha ikkawo. Kuni xiinxallonke birxichi from reading to understanding nabbawate wodanchate widira yaannoho. Layinkihu Yerusaalame Baabilooni widira yaannoho. Sayikkihu masalote maaxameyo coyinni xawaabba wodanchate reqecce leelliyo coyi widira yaannoho from mystery to revelation. Shoolkihu bubbaawu giirayi. Boosaalli mootete shae widiwa mootete qae widiwa yaannoha ikkeyoota la'neemmo. Ontikki xiinxallonkewa boo'nate naaxxate wodana heeshshi yaa umo heeshshi yaate widiwa from pride to humility yaannoha ikkeyoota qaangeemmo. Leekkihu from arrogance to destruction haxo kaajjate ba'ote widiwa yaannoha ikkeyoota qaangeemmo. Lamalkihu doobbiyu qaewiinni sokkaanote qae widiwa yaannoha ikkeyoota la'neemmo. Settikkihu dambalu waa qae noo baariwiinni gordu gomichi widiwa yaannoha ikkeyoota qaagginanni. Honsikkihu from contamination to purification xurretey xalallete keeraa'mate widiwa yaannoha ikkeyoota qaangeemmo. Tonnikkihu from confession to consolation maaro eatey sheshfatate widiwa yaannohu. Tonaa from battle to victory oluyi qeellete widiwa yaannohu. Tonaa from north and south to the beautiful land aliyyeeninna wodiidinni baxantiyo baatto widiwa yaannohu. Tonaa sayikkihuno from dust to stars jechohu bukotey beeddahete widiwa yaannohu. Maganu maassameho ikko. Mootichu fajjo ikkeho daggawo lamalawa haaro sasu agani xiinxallooti hananfeemmohu. Tenne sasu agani xiinxallonke birxichi yaannohu Ingilizete afiinni how to interpret scripture መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም Maganu qaale hiittoonni tira hasiissawo ወይም tira dandiineemmo wodancha dandiineemmo yitawo hedo afi'refa ikkiyo techo xiinxallonke gumulate baalunku Magano galanto. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki assoottonkerichira baalaho maassame. Qaalekki xawisoottonke daafira galaxxineemmohe. Ledde ledde xawisattonkera ate afate wo'minammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Daanieeli maxaafi giddo oosokki ledo baxxattokkiha ikkoottota la'noommo. Oosokki balete giddo tuganto, giirate giddo tuganto, ayeerichi doogonsara dawo ate amma'nitaarira ate ammanamoottoha ikkoottota la'noommo. Maassami. Wo'ma woyite ate amma'ninammora kaa'linke. Annankenna mootichanke baattonke gobbanke daganke ati la'attora huucci'neemmohe. Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Maganu maassameho ikko baxantino roduuwa daggawo lamalawa xaandammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassame. Huuccireemmohe, huuccireemmohe, eegameemmohe. Anga'yanna wodana'ya ate wido kayise, umo'yanna daga'ya albakkiinni sayise. Huuccireemmohe. Ermiyaasi biidhaa isaa mundere Maariyaanni laamate cubbo Daani'eeli albi annowata Sao kulaanni agintambo Mannu shede qote hodukke Woxarattu mittu mittunku Museno yihe anehune Ekkote manna kunattonku Anga'ya Ayisiroommo albakke Yasiroommo marokke Huucciroommo su'makke woshshiroommo Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yaanna sayisattora Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora alalle tarrisho fishattora. Womu Daawiti ate alba hasiri daga hudidhu waro Iyyoobi oososi daafira shiqinsho eeggote kakkalo maarokki batinye aggaxxe urroommo daga'ya riqiwe barshe sao sarxe agure yoommo albakki agintaawe Anga'ya kayisiroommo albakki yasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yaanna sayisattora Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora alalle tarrisho fishattora. Ate wayiku hayikkiro su'mikkinni woshshanteo daga baattonsano hursatto gede diriirsite maarote anga ate qiniitichonni xaarte qaaggeyootto hexxote qaale aju akkaliimiya labbaahura Magano qaasi ate caale Anga'ya kayisiroommo albakki yasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yaanna sayisattora Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora alalle tarrisho fishattora. Ko'ira owaatanni anfo wanjoora faroo kule sassaqamikkinni arara ate alba fushshire fule massagaanotenna dagate afo warrawo xaadattora huucciroommo Yaabeci gede daga'ya daanna fadattora Anga'ya kayisiroommo albakki yasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yaanna sayisattora Umi'yaranna manni'yara. Daga'yaranna gobba'yara maarote sicho qasattora Alalle tarrishu fishattora. Baatto ikkitonke akeldama yannanke hatto ikkaboodi ayirrinyikki xeertironkena eeggote mannakki ati wodi ate xawu farro diikkaw ikkanno ikkinnena umo arangamikkinne ayishite keerensinke hiqqite rumo anga'ya ayisiroommo albaakki yasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicho qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicho qasattora alalle tarrishu fishattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicho qasattora tunsichu yanna sayisattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicho qasattora alalle tarrishu fushattora alalle tarrishu fushattora alalle tarrishu.